Shalom, mejuah-juah man banta kekelengen ni Tuhan secara khusus Mamre, japa pe kam ringan. Salam sehat, salam sukacita man bandu kerina. Supaya ras kita ngaloken bahan PA Mamre, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si dem alu keleng ate, aloken kami kataNdu i bas bahan PA Mamre kami. Tuhan memberkati, peangkaken sura-suraNdu, gelah ngasup ka kami makekenca i bas geluh kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata ibuat i bas 1 Korinti 15 ayat 1 seh 8, bagenda firman Tuhan. Kerna kekeken Kristus. Tole pe, o senina-senina, arus kuakap kupersingeti man bandu kerna Berita Si Meriah si enggo kuberitaken nai man bandu. Enggo nai ialokenndu janah kinitekenndu si genduari enda pe erpalasken si e nge. Arah Berita Si Meriah e me kam iselamatken, adi tetap cikepndu isi Berita Si Meriah si enggo kuberitaken man bandu. Pala asum kam tek nai la kin bages iukurindu. Si pentingna pe enggo kupeseh man bandu, e me kai si enggo kualoken. Maka Kristus enggo mate erkiteken dosanta bagi si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Maka Ia enggo ikuburken jenari bas wari peteluken pekeke Dibata Ia i bas si mate nari sue ras kesaksin Pustaka Si Badia. Maka Ia enggo ncidahken diriNa man Petrus, jenari man rasul si 12 kalak. Kenca si e cidahkenNa diriNa man ajar-ajarNa, teremna lebih 500 kalak si sangana radu pulung kerinana. Ajar-ajar e teremen denga nggeluh seh asa genduari. Janah piga-piga kalak denga ngenca si enggo mate. Jenari cidahkenNa diriNa man Jakup bage pe man kerina rasul-rasul. Si perpudina kal cidahkenNa diriNa man bangku pe. Aku si desken sekalak anak si pertubuhna la bagi kalak. Terjeng je ngenca ras enda merupaken konfesi sada, ya, pengertin kerna konfesi. Alu tema konfesi GBKP, tujun gelah Mamre meteh kai kin ertina konfesi si jadi rumusen keyakinan dasar ras pedoman perdalanen gereja ras pang nehken kinitekenna i bas perbahanen. Kekelengen ni Tuhan, tema PA-nta sendah ngerana kerna konfesi GBKP. Rikutken informasi bas AI nari konfesi, ya. Confessio adalah pengakuan iman, kepercayaan, atau doktrin resmi yang dianut oleh sebuah kelompok, gereja, atau penganut agama tertentu. Konfesi seringkali berbentuk dokumen tertulis yang merumuskan tafsiran iman, dasar pengajaran, panduan hidup bagi jemaat berdasarkan firman Tuhan. Janah enda secara khusus erlajar kita kerna konfesi i bas GBKP, ya, erpalasken ogenta sendah. Kekelengen ni Tuhan, kalak Korinti, umumna kalak Yunani, la tek nandangi kekeken kula. Padahal situhuna tantangna kal Berita Si Meriah ipembarken tengah-tengah kalak Korinti, enggo enda ilumbahken Paulus kerna keselamaten i bas Yesus Kristus, i ja Kristus enggo mate erkiteken dosa-dosanta. Banci jadi paksa alokenna pengajaren e la itanggapi alu sungguh-sungguh. Ya, sebab ndai ayat 2 jelas katakenna, arah Berita Si Meriah e me kam iselamatken. Adi tetap cikepndu isi Berita Si Meriah si enggo kuberitaken man bandu, pala asum kam tek nai la kin bages iukurindu. E maka si pemena persoalenna la bages iukuri kalak Korinti pengajaren enda. Ya, sambil lalu bage saja, ya. Masuk kuping kanan, keluar kuping kanan, tapi keluar kuping kiri, ya. Si peduaken lit pemahamen si tetap langa teraloken sope jadi pengikut Kristus ras kenca enggo kalak enda Kristen. Secara khusus adi ngerana soal kinikeken kula. Kalak Yunani tek nandangi keabadian jiwa, tapi la tek nandangi kekeken kula. I bas pengakap kalak enda, kekeken kula e la mungkin nginget fakta maka kula sumber kelemahen ras dosa manusia. Maka kematen e sangat inantiken, sebab alu kematen jiwa dibebasken i bas kula nari, sedangken kula, ya, ipan nget-nget, ntah pe ipan cacing. E maka kekeken kula la iarapken, sabap dalanna jiwa mulihi ersada ras kula. Pemahamen enda mempengaruhi kalak Kristen i Korinti si umumna berlatar belakang budaya Yunani. Maka jenda Paulus sangana ngerana kerna hal si paling penting menyangkut kiniteken. 1 Korintus 15 ayat 7, janah adi la kin pekeke Dibata Kristus i bas si mate nari, sia-sia me kinitekenndu janah kam pe tetap denga bas dosa. Maka i jenda Paulus sangana ngerana kerna pondasi kiniteken secara menyeluruh, kerna pengajaren ras sekaligus mengoreksi kesesatan si fatal i bas perpulungen. Peseh Paulus bagian enda man perpulungen Korinti i bas bentuk pengakuan iman. I ja ia sendiri pe enggo ngalokenca, la mungkin kita peseh kekeken Kristus i bas si mate nari, adi kita sendiri pe langa tek. Ras sifat pengakuan enda seh kal pentingna. Ayat 3, si pentingna enggo kupeseh man bandu, sabap memang enda dasar iman kalak si tek. Inti bas pengakuan kiniteken bas Yesus Kristus i bas ogenta sendah jelas, Kristus enggo mate erkiteken dosa-dosanta, janah Ia enggo ikuburken. I bas wari peteluken ipekeke Dibata Ia i bas si mate nari, sue ras kesaksin Pustaka Si Badia. Janah enggo cidahkenNa diriNa man Petrus ras 12 rasul. Ajar-ajar si deban si teremna lebih 500 kalak, man Jakup, bage pe man kerina rasul-rasul. Ras ndai terakhir, man Paulus sendiri pe bage. Ayat 8, si perpudina kal cidahkenNa diriNa man bangku pe. Sebagai catatan man banta, melala pemahaman si menyataken maka rumusan pengakuan iman tersebut adalah hasil konsili ntah pe persidangan gerejawi ngenca. Tapi rikutken ogenta sendah, banci sipahami maka meski pengakuan iman merupakan hasil konsili, tapi jelas sumberna, palasna, e me kap Pustaka Si Badia, Alkitab. Kematen Kristus erkiteken dosa-dosanta e me inti Berita Si Meriah. KematenNa labo kegagalen i bas mpertahanken kebenaren, lang. Endeskenna diriNa ku bas kematen erkiteken kesalahan-kesalahenta. Bahkan Yesus pe nuduhken maka kematenNa merupaken penggenapen i bas rencana ilahi si sue ras isi Pustaka Si Badia. Pustaka Si Badia si nimaksud i jenda labo terjeng sada dua ayat ngenca, tapi kerina subuk padan si ndekah si merujuk ku bas Yesus sebagai tujun i bas rencana penyelamaten si ibahan Dibata arah erbage-bage nubuaten, ya. Enda banci sibandingken i bas 1 Petrus 10:43, kerina nabi ersaksi kerna Ia. Kataken nabi-nabi maka kalak si tek man baNa, ialemi Dibata kap dosana i bas gelar Yesus. Yesus ikuburken sebagai bukti maka kematenNa labo tipuan. Banci siidah bukti-bukti si e i bas sumber Pustaka Si Badia. Ras prajurit Romawi si labo kalak si tek man Yesus pe enggo memastiken kerna kematen Yesus, termasuk kekekenNa. Labo sekedar sadar kenca koma piga-piga saat dekahna, tapi keke i bas si mate nari. Ipekeke Dibata i bas wari peteluken, janah cidahkenNa diriNa man nterem saksi. Kekelengen ni Tuhan, GBKP bas perdalinen pelayanenna sedekah enda kurang lebih 135 tahun, enggo piga-piga kali merumusken pengakuan imanna. Si terakhir e me konfesi si lit bas kita, i bas buku Konfesi GBKP lit 16 bab, si ngajarken kerna pokok-pokok iman Kristen erpalasken Kata Dibata ras konteks GBKP. Jenda tulisken kami judul-judul setiap bab, ya, bab 1 bicara soal Alkitab, bab 2 Allah, bab 3 ciptaan, bab 4 manusia, bab 5 masyarakat, bab 6 budaya, bab 7 pemerintah, bab 8 politik, bab 9 gereja, bab 10 ibadah, bab 11 perkawinan, bab 12 etika, bab 13 kematian, bab 14 keselamatan, 15 kebangkitan, ras bab 16 kedatangan Yesus Kristus kembali. Kerina bab i bas Konfesi GBKP enda ijabarken alu lebih lengkap i bas buku Katekisasi GBKP. Ertina, adi erlajar ateta kerna Konfesi GBKP, arus ioge buku Katekisasi GBKP. Maka penting kal akap kami ibahan kelas-kelas katekisasi lanjuten. Kelamina pe mungkin kerina kita enggo pernah erlajar katekisasi, banci isingetken mulihi kerna pokok-pokok pengakuan iman GBKP. Meteh enda pe ngangkai Konfesi GBKP la cukup, ya, terjeng sieteh ntah pe siangkai Konfesi GBKP itu tidak cukup. Harus teridah arah pengkebet geluhta, ya, laku hidupta. Maka i bas PA-nta sendah iajuk kita kerina, khususna kam kekelengen kami Mamre, gelah pang nehken kiniteken i bas kegeluhenndu, wari lepas wari arah perukuren, pengerana ras perbahanen. Alu bage keselamaten i bas Yesus Kristus tuhu-tuhu banci nanami kerina si lit i sekelewetta. Maka pindo gegeh i bas Dibata nari, gelah pengasupna kita ngelakoken kerna si jadi peratenNa. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu. Tuhan nampati i bas kami banci makeken kataNdu. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.